Сайа, астаах ытык. Айыы дьонун аһаппыт, абааһыны муннарбыт, алла турар быйаҥнаах, арахсыбат алгыстаах, астаах ытык барахсан абыраллаах дамалгын. Арыы сүөгэй далбарын, айгы-буйгу тапталын, саамал кымыс иитиитин, сайбарыыннаах сааталын, ахтаах буруо арчытын, алаадьылаах аатталын, сандалыбыт саргытын, саламааттаах күндүтүн, күөрчэх үллэр үөрүүтүн, күлэр-салар күүгэнин, сардаҥалаах көстүүгэр сандаарыччы иҥэрэн, муостаах бөҕө туураҕын мунньа тарыы байытан, саха омук толкуйун, сатабылын туойаҕын, төлөрүйбэт төлкөтүн төрүттээччи буолаҕын. Өбүгэбит аһаппыт, өлбөт-сүппэт тыыннаабыт, үйэлэри курдарбыт, үрүҥ күнтэн дуйдаммыт, ыраах кэмтэн ыйаахтаах, улуу кэмтэн уураахтаах, астаах ытык ытыспын арахпакка сылыттым.